Hiya, dwi'n ôl yn nofio ar ôl cael diwrnod I ffwrdd oherwydd echdoe, fel ti'n gwybod. O'n i'n teimlo braidd yn sal oedd rhaid I fi stopio ar ôl 1.6 km. Ac ddwy, ges I diwrnod just I gorffwys adre. Wel, I cysgu y mwyaf rhif o'r diwrnod I ddeud y gwir. Ac bore mo'n i'n teimlo lot well, felly nes I benderfynu dod yma I ffeindio allan be fedrai wneud. Ac nes I ddim setio target, just penderfynu mynd a weld beth fedrai wneud cyn rhaid I fi stopio. A nes I wneud 8 cilch daith o'r lwp 400 medr heddiw. 8. Felly 3.6 kilometr di hynny'n gywir, hang on. Pedwar di 4 4s, 2 4s, 8, 16, na na na. 3.2 kilometr, sorry. Oops. Ond nes I penderfynais stopio, just I wneud sicr bod dwi ddim yn brifo fy hun a fedrai dod yma nôl yma fory I wneud mwy o ymarfer. Ond, mae gen I oriawr newydd. Wel, mwy nag oriawr, dyfais dilyn ffitrwydd mae o. Ac edrychwch ar hyn. Mae'n deud, pedwar, o, mae wedi diflannu rwan. Mae'n deud, 972 calori. O'n I ddim byddu average, wrth gwrs, ond... 4.3 kilometr. Beth? Wel, yn ôl fy oriawr, dydy'r cilchdaeth 400 medr ddim yn 400 medr o gwbl. Mae'n 500 medr. Felly dwi o flaen y target.